Ese pequeño rasguñito bajo su barbilla es como un masaje celestial para ellos. Nada mejor que un buen cepillado para eliminar pelos sueltos y que se sientan como reyes. Una sesión de juegos los mantiene activos y felices. Y sí, la caja también cuenta como juguete. Respetar su tiempo de descanso es la clave para ganar puntos con tu felino. Cuídalos bien, y ellos te amarán de la manera más especial, a su manera. ¿Conoces otras cosas que les gustan? Déjamelo saber en los comentarios.